Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa na tongtong mangalehon hadengganon, haulion nang tiur ri ulaon nang tiur ri ari di partingkian on. Amangboru, dison ro hami nuaeng hulahulamu Panjaitan, hulahula na marhahamaranggi, tung nuaeng au na mangkatahon sude ma rap taruli. Jadi untuk kedua pengantin, semoga menjadi keluarga yang berbahagia, menjadi tiruan dan luput dari godaan. Karena sekarang ini keluarga atau rumah tangga muda itu banyak penuh dengan tantangan, ya. Kami percaya keluarga lae kami di sini menjadi keluarga teladan di lingkungan, bahkan di gereja atau di mana pun, ya. Kami berdoa semoga segera mendapat momongan dan banyaklah sukacita yang kalian dapatkan setelah membentuk rumah tangga ini. Didok natuatua, pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mijur, tusi ma dapot parsaulian. Jala songon i ma sian hami hulahula na marhahamaranggi Panjaitan, hupasahat hami annon ulos holong, i ma singkat ni tangiang nami tu hamu pamoruon nami, las ma rohamuna manjalo, asa Tuhan Debata ma na tongtong mamasumasu badan nang tondimuna. Sidok boti ma hami, mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, dison hami ro sian bona tulang, i ma na laho pasahathon hata pasu tu pahompu nami. Jadi di hamu pahompu nami, hami ma tulangmuna na sian Huta Mamungka. Jadi manang ompungmuna. Jadi dison hami nuaeng jongjong laho pasahathon hata na uli tu hamuna. Jadi di hamuna pahompu nami, anggiat ma tutu di na marhite naung dijalo hamuna pasupasu sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona, anggiat ma hamu tutu tu joloan on gabe keluarga sitiruon, keluarga teladan, gabe keluarga na gabe, anggiat ma tutu di hamu pahompu nami, sai tumibu ma tutu nang pahompungku boru dililit andorra, asa anggiat lam martamba las ni rohanta tu joloan ni ari on. Jadi suang songon i pe annon di na pasahaton nami ma tu hamuna ulos, ulos na ganjang sitoruk rambu. Jadi mangulosi badanmuna ma i, alai anggo mangulosi tondimuna ba Tuhanta do. Jadi horas ma hamu annon na manjalo, horas hami na pasahathon. Ba boti ma, sidok boti ma. Horas ma di hita saluhutna. Jadi sian hami porlu do patandahon nami tu hamuna pahompu nami. Molo hami ompungmuna ma sian Sekupang. Jadi di pahompu niba sian boru, ba ndang na itanda pahompu sian anak on dope au. Jadi ompungmu doli nuaeng ndang boi dohot ala di bagasan parsahiton. Jadi tung pe naeng holan au na mewakili angka ompungmu ro sian na undangan, ba marlas ni roha ma di hamu nang hamu bere ate. Jadi tangiangkon hamu tulangmu asa hatop sehat. Jadi asa tanda ma ho pahompu boru ni raja, burju ho marnatuatua, burju hamu marsimatua. Jadi uli ma rumah tanggamu molo diulahon hamu nuaeng. Dua hinan hamu gabe sada. Jadi sioloi ajar ma hamu sioloi poda. Jala ulahon hamu ma i di bagasan keluargamuna. Hamu nangkin ndang adong be simatuamu doli. Jadi hamu nama na mambuat roha ni simatuamu. Da pahompu da, asa tanda ho boru ni raja. Molo burju ho, targoar do hami, burju do pahompuna i ninna begeon nami. Jonok do Sekupang tu Batuaji on. Jadi songon i ma jo hata sian hami, ba mauliate. Mauliate ma di Tuhan, ala denggan do ulaonta di bagasan sadari on. Adong do hami dison dua tolu tulangmu dohot angka nantulangmu. Alani tangiang ma sian hami ate di ulaonta sadari on. Keluarga na berbahagia ma pahompu nami. Alani di ho amangboru dohot namboru, ganjang ma umurmu, hipas ma ho. Ala hubege nga marpahompu ho nian, alai holan sian boru dope. Asi roha ni Tuhan tu joloan on sian anakmu pahompu nami baoa, hatop ma ro rongkap ma. Alani dohonon nami ma tangiang nami marhite hata ni natuatua. Asa andor hadungka ma tanggo togutogu ni lombu, andor hatiti tanggo togutogu ni horbo. Nangnang ma ho amangboru namboru tu joloan on saur matua, sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Paihutihut pahompu. Jadi songon i tontu ingkon mulak do hamu sogot ate tu bona pasogit ate. Sahat ma tabe dang i, asa dohonon nami ma antong napuran tanotano, urat na i rangging masiranggongan. Molo pe sogot haduan, badanta padaodao, anggo tondinta i hot ma i marsigomgoman. Jadi tu ho pahompu hasian. Ni on tulang ni omak ma hami nuaeng dang i. Selamat berbahagia ma. Tangiang nami ma tu Tuhan, barita gabe barita horas ma begeon nami marsogot haduan sian keluargamuna. Alani, dohonon nami ma tangiang nami marhite hata ni natuatua, asa di ginjang ma arirang di toru panggomgoman. Pardongansaripeonmu ma tutu na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Tangiang nami tu joloan on antong tu Amanta Debata, tubuan anak hamu riris, borumuna pe dohot torop. Asa sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Dungkon i annon hupasahat hami ulos siganjang rambu, laho mangulosi badanmu, sahat ma antong pasupasu ni Tuhan jaloonmu tu joloan on di parsaripeonmuna, horas ma hamu jala gabean. Pinasahat ma tu amangboru. Jadi songon i ma di hamu si raja ni anakkon nami. Parjolo sahali, tama i tu mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala leleng dope hahipason sahat tu partingkian on di hita ganup marsadasada. Jadi di lae nami Iso Simanjuntak dohot ibotongku, suang songon i nang ibotongku boru Pandiangan, Aritonang. Sudena na di pingkiran ni rohamuna, marpos ni roha do hami, tompashon hamu ma tu Tuhanta Debata. Ai i do anggo na gabe manggohi pasupasuna di hamuna manang di hita jolma na mangolu. Jadi pos roha nami di ibotongku na dua dohot laengku, asa anggiat tu joloan ni ari on na gabe siganjang umur hamu, na gabe keluarga na berbahagia hamu di na laho paihutihut angka pomparanmuna tu joloan on. Jala jumpa ma antong di laengku dohot ibotongku na dua di partingkian on, asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, asa andor hadungka ma togu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng sada matua ma hamu, sahat tu na marnini marnono, sahat tu na maringiring pahompu. I ma jo hatangku tu ibotongku na dua dohot tu laengku. Jadi songon i do di berengku si Ginting. Berengku Ginting, pos roha nami tulangmu. Ia berengku si Sari boru Juntak on, ndang na di sulu borngin berengku manang mananda on. Na di sulu arian do berengku mangkaholongi berengku si Sari on. Ndang na pola manambai hami manang na mamuji bere nami on hami, bere Ginting. Mulai sian hamaetmaetan ni on di jolo nami do on, di huta nami do on. Jadi jolma na burju do berengkon. Alai adong do apala saotik aha ni on, ai tung mura do tangis. Jadi berengku molo tung pe adong hahurangan ni berengkon, bonang na pintor pagogohu sora ni berengku laho manganjuni on berengku si Sari on. Alai ia berengku Sari, unang ala dibege ho antong didok tulang songon i berengku gabe burju roham. Nian di jabu pe ho berengku nga hupodai hami tulangmu. Molo na marrumah tangga on bere, sapala naung tinuhuk ingkon diporsan. Jadi na saleleng on holan roha ni bapa dohot uma dope dianju ho na marnatuatua i. Alai molo sonari be nga tamba be natuatuam, i ma ibotongku simatuam. Jadi ingkon umburju do ho ito tu simatuam daripada tu bapa dohot tu oma. I do rahutrahut ni na bereng keluarga, asa lam tamba holong ni berengku si Ginting on di berengku. Jadi ndang pola ganjang be dohononku, songon i ma dohononku tu berengku. Jadi bere dison, ro do hami tulangmu mamboan songon tanda las ni roha nami, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Unang ma bereng berengku ganjangna manang jempekna, manang sempitna manang bidangna. Alai berengku, on parhitean nami mangido tu Tuhanta Debata do on, asa anggiat do bere keluargam marsogot gabe sitiruon, gabe keluarga na marsangap tu joloan ni ari on. Jala asa hatop ma berengku dapotan momongan tu angka tingki na naeng ro. Jadi berengku, asa songon saursaurangku ma songon nidok ni situatua, asa balintang ma gabe pagabe tumondalhon sitadoan. Arimu do gabe asal ma tangkas hamu masipaolooloan. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Ia tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Ima tutu berengku. Sonari pe asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be dijalo berengku pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta na pinasahat naposona. Suang songon i nang ulos sian hami tulangmu, saluhutna ma hami hulahulamuna na pungu on, sian jolo sahat tu pudi, sahat ma hita on horas jala gabean. Mauliate ma di Amanta Debata, mauliate ma di hita, tarlumobi ma di hamu hulahulanami, tulangnami saluhutna, ompung na burju. Digokkon dohot joujounami di las ni rohanami, dohot do hamu tutu mangkalashon ulaon ni beremuna di ari sadari on. Jala ingkon las do rohamuna nian baenonnami. Jala ingkon marbungabunga do nian tanganmuna baenonnami. Alai i dope haroa pangalahona amangboru, tulang na burju. Ndang tarbaen hami dope mambaen marbungabunga tanganmuna. Rajanami raja bolon, molo tung holan tangan na surduk pe annon, di na laho manombanomba hamuna saluhutna horong ni hulahulanami, uli las ma roha ni hulahulanami saluhutna. Asa dapot songon nidokkon ni situatua, ndang sundat inna pudung so jolo palia, ndang sundat inna uhum atik pe sibaenon so sadia. Alani i di hamu hulahulanami, uli las ma roha ni raja i laho manjalosa. Botima. Asa pasahat hami songon las ni rohanami, songon ulos herbang tu berenami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe. Ramba dia ramba muna na i toriorion, ramba na poso, marga dia marga muna na i toutoupon, na toupon. Ala tipang, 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 kolo labaya ala rudeng, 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 po. Ala tipang, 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 kolo labaya ala rudeng, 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 po. Ianggo marganami da ito parangkaran di borongborong. Ianggo marganami da ito ulanatan na boabon. Ala tipang, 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 kolo labayo ala rudeng, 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 po. Ala tipang, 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 kolo labayo ala rudeng, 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 po. Ekstrim, ekstrim, ekstrim. Ekstrim. Es krim, es krim. 5.000 segelas. Ramba dia ramba muna na i toriorion, ramba na poso, marga dia marga muna na i toutoupon, na toupon. Ala tipang, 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 kolo labayo ala rudeng, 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 po. Ala tipang, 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 kolo labayo ala rudeng, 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 po. Ianggo marganami da ito parangkaran di borongborong. Ianggo marganami da ito ulanatan na boabon. Ala tipang, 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 kolo labayo ala rudeng, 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 po. Ala tipang, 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 kolo labayo ala rudeng, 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 po. Titip sanggar pinaen mario, tu titi hai, molo dapotan. toru martupa-tupa, ai lomokonta hamu na tua, uang tu toru martupa-tupa. Adong ma sada sidoli parsanjang, marporsabi manungkun majang, na songon manuk di husi lali, umosik-osik naung marhasoan, na songon manuk di husi lali, umosik-osik naung marhasoan. Dung magodang di tingki on, angka baoa na sipansuon, angka baoa na dung masipat, naung maralo tu anak bangsa, ai ndang marjame na mariboto, dohot mardalan marsitiopan. Molo pe songon batangku, molo pe songon iturhu, molo huingot panggobalmu, molo huingot panggoitmu, sude targila-gila ala ni haulionku, sude sai mambege ala ni haulion ni ito. Baju gadis 17, tutu alus 28. Ai dung na dapot di tingku, ingkon ho do parnijabu. Sai husisahon au, ai molo ro do au parpatangku, sai hupatobus sipatku, asa tu au roha ni ito. Sada do sian saribu ito, songon haulionmi. Sada do sian saribu ito, songon haburjuonmi. Marsitaon hami na sidoli, lapanan daging ho ito. Ai hudok ma, molo ho tu au ito. Holan tu. Kicau! Atas aye, aye! Baju gadis 17, baju gadis 18. Ai dung na dapot di tingku, ingkon ho do parnijabu. Sai husisahon au, ai molo ro parpatangku, sai hupatobus sipatku, asa tu au roha ni ito. Sada do sian saribu ito, songon haulionmi. Sada do sian saribu ito, songon haburjuonmi. Marsitaon hami na sidoli, lapanan daging ho ito. Ai hudok ma, molo ho tu au ito. Marsitaon hami na sidoli, lapanan daging ho ito. Ai hudok ma, molo ho tu au ito. Kicau, kicau, kicau Maria. Kicau, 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 kicau Maria. Atas aye, aye. Atas aye, aye. Kicau, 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 kicau Maria. Kicau, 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 kicau Maria. Aduh. Aduh. Mauliate. Ingkon dua do, ingkon dua. Ampun sada. Hei. Tarhiriba. Asik, asik. Tarhiriba. Di badan na diutupi. Tarsongon uap na so marumpola. Holong di dua i. Las ni rohamu i, bere hasian, ro hami tulangmu mangadopi pesta pernikahan ni pahompunami. Las rohanami mamereng hamu di bagasan sadari on i ate. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, Tuhan ma na mandongani hita saluhutna. Jadi tu ibeberengku, bere do sabotulna nian. Dohononku ma tu ho hasian ate. Nga leleng ho sabotulna mabalu. Alai las rohanami tulangmu, diparjongkon ho do sude pahompunami on, ndang mandele ho. Ingot ho do inata surat i, ate. Jadi mauliate ma di Tuhan i ito. Di bagasan sadari on, nga husaksehon hami tulangmu, berenami si Julius, dohot boru Juntak ate, borunami ate. Manjalo pasupasu sian gareja ate. Pahompu do ate, pahompu do, hudimpu do hami, hita tu marangkup. Alai mauliate ma di Tuhan. Ndang ala ni gogohonta i ito da. Holan ala ni asi ni roha ni Tuhan i do. Jadi, maksudhu disi, lam pajonok ma dirim ito tu Tuhan i. Asa didongani Tuhan i ho mandalani ngolungolu, ai piga nai pahompunami on ate. Na naeng siadopanmu marpesta. Jadi, burju ho martulang. Ai torus do hami ro tu ate. Opat nai anakmu naeng siadopannami. Ate. Jadi, dapot ito ingkon burju do ho martulang ate. Gabe tulang, gabe. Jadi ate. Jadi mauliate ma di Tuhan. Sai anggiat ma dohonon ma hata ni natuatua. Andor halungkang bahen togutogu ni lombu, andor hatiti bahen togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho ito, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Mauliate ma di Tuhan. Demikian juga untuk pengantin ya. Selamat menempuh hidup baru. Hidup ini bukan gampang, ya. Kalau kalian lihat memang gampang hidup ini. Kami yang sudah, yang tua ini sudah mengetahui, ya. Jadi, supaya kalian tetap bersatu dalam rumah tangga, andalkanlah Tuhan. Supaya Tuhan turut campur tangan di dalam kehidupan kalian. Kalau Tuhan beserta dengan kita, siapa pun lawan kita, tidak ada yang bisa melawan kita, ya. Ingat itu, pahompu, ya. Julius, tulang, ompungmu aku, itu tulang mamakmu, ya. Jadi tetaplah bersatu. Dohononku ma da ua, pasupasu sian tulang, sian ompungmu. Bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop. Maranak ma ho tong di ris, marboru pe antong torop. Emma tutu. Pinantikhon tu hujur ma tong tu topi ni tapian. Manang na tu dia pe hamu na dua mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Hatangki hata tambaan. Gabe, gabe tulang. Jadi, parjolo tongtong do mauliate godang tapasahat tu Amanta Debata. Rajanami, raja bolon, dua suhut, di na marulaon parsidopak-dopakan. Balintang pagabe tumundalhon sitadoan, denggan do arimuna marsipaolo-oloan. Emma tutu. Andorang so huuduti rajanami, raja bolon. Gabe. Marlaba ma hata na tua-tua. Sampulu jari sampulu sada simanjujung. Andorang so hutorushon hata na uli hata na denggan, jumolo ma au marsantabi. Ala tubu ni boru Simarmata do au. Gabe, tulang, gabe. Madabu. Antar songon i ma hata na jempek saotik. Tu parjolona dope on da. Molo tung amangboru pe ningku, mabolus ma songon alogo. Gabe ma, tulang. Alai pos ma rohamuna. Amangborunami Simanjuntak Sitolu Sada Sina dison. Sina. Dipatarida do balga ni rohana martulangkon i mataniari binsar i. Jala nunga hujalo hami panandaion, dipatarida nasida do tong parjongjongnami marga Sihotang. Amangboru na burju, bereng hamu jo au na mangkatai on. Gabe, tulang. Tung mansai balga hian do hudokkon hata ni amangboru. Alani tongkin nai molo marbasa Karo au mungkin ndang iantusi halak amangboru. Dohononku do non basa Karo saotik, asa tarida ulaon on ulaon ni marga Ginting. Marbasa Inggris pe ma, tulang. Oh, i do, i do. Alai jumolo ma jo tu amangboruku, amangboru na burju. P triple S Simanjuntak. Simanjuntak Sitolu Sada Ina, balga do idokkon hamu jala marsoara do ibaen hamu tu luat ni portibi on. Di las ni rohamuna i tung mansai las do rohangku. nami marga Sihotang nangkin parhundul nami disan manggabehon saluhutna hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna di tonga ni loloan. Jadi on pe tung mansai balga do roha nami pasahathon hata gabe hata pasu tu hamu amangboru nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Boru Juntak, lihat ompung. Ompung, ya. Ndang tulangmu au. Ndang tulangmu. Ompungmu nama au. Lihat ompung, ya. Marga Ginting, lihat ompung, sentabi ma. Manggo ma. Anggo ndai akur sentabi ars kalimbubu. Jadi dison di hamu amangboru nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Di las rohamuna i marlaba ma hata na tuatua. Eme ni Sintambatua ma inna pardenggonan ni siborok. Debata ma silehon tua, sai horas ma hamu amangborungku diparorot. Mauliate ma. Molo tung i pe na jempek amangboru, parhusahusa hamu ma di bagas rohamuna, buat hamu ma tu tonga ni jabuna, laos baritahon hamu ma tu luat portibi on. Mauliate ma, jadi dison pe asa hupatangkas jo muse tu hulahula nami dison, Parna nang songon i Ginting. Ginting mergana, sentabi nda, apa i jai Ginting mergana, ai sai marbasa Karo pe non au, ai halak Batak do sude tu aha i. Ginting mergana masuk tu Parna Kapling Lama. I do. Ndang maksudhu na dia ison marga Ginting. Ndang adong? Suhut bolon ma marga Ginting. Ginting mergana, majuah-juah ma. Adong se. Aku mama jenda cinder. Tedis. Tapi situhuna anggo leben aku ermamaken marga Ginting. Sebab anggo leben aku ermamaken marga Simarmata. Em ia dalanna ndai gelah kuatakan sentabi aku leben ma. Gelah tarida sitik dahin tenda dahin Karo, makana ai ajari ma me abang e ndai kataken sitik bahasa Karo ya, gelah anggo meriah sitik ninna. Ma bageng ma. Ia tusi ho dope i? Oh, ia tusi do inna. Alana nga leleng i Batam. Ugua maka di la ia tusi ka. Adi la ia tusi bahasa Batak saja. Nga marbasa Toba imana saleleng on, i do na hudok. Oh, i do, antong si Julius ma molo si Julius. Manggo Julius. Marbasa Indonesia. Bah, i dia do muse. Tahu bahasa Karo di Julius? Tahu. Iya. Baen. Tahu bahasa Karo ya? Biar asa taridah dahin tenda dahin Karo. Ginting mergana, beru Juntak kempuku, jadi permen kena. Jadi bas sada wari enda, muhuli ari, bereken Debata man banta, baci gitar sada ari, dua keluarga, jenda kerina. Bermacam ragam merga sire, baci kita pesada cakapta, mejuah-juah man bandu Ginting mergana kerina. Manggo ma? Manggo, manggo. Ya. Gelah kuataken man kempu enda sitik. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, ala nunga sahat be tu dua suhut, on pe hupasahat ma tu pahompungku na dua. Pahompu, tung mansai godang do hata na uli hata na denggan naung dijalo hamu di partingkian on. Sudah banyak omongan dari orang tua kalian terima hari ini. Hata do inna tangiang, omongannya doa, itulah doa orang yang datang pada saat ini. Jadi doa itu kalian bawa ke dalam rumah besok ya. Iya, Pu. Nah, bawa kalian, auhon hamu ma di bagas rohamuna, boha do te bahasa Indonesiana? Ia tusi ho de boru Juntak? Aukan ke dalam hati. Bawa ke dalam hatimu, jadikan itu menjadi satu tongkat untuk menjadi membimbing satu rumah tangga. Ya, Ompung, ya? Ya, Ompung. Ya, ingat kata Ompung. Jadi mauliate ma, tung na songon i pe hata na uli hata na denggan na hupasahat, dohononku ma songon hata na tuatua. Tubu ma tambisuk di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho bisuk, bere, pahompu. Jala tubuan boru na lambok marroha. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be hata na uli na denggan hupasahat hami sian hami bona tulangmuna marga Sihotang partingkian on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Mauliate godang ma di hamu, uduti ma tulang. Gabe, gabe. Jala on lagu na ribur-ribur i. Bujur ikatakan kita man Debata, kerina man banta, bagai pe anak boru kami, Ginting Rasparna kerina. Adi aku sipupuskan aku boru Sidabutar. Aim adi katakan man kita kalak Toba, molo dijou horbo betina, las mangihut ma horbo jantan. Alani, santabi di hamuna angka rajanami, tulangnami, ompungnami di hamuna. Molo tung pe partingkian on au gabe tulang ni ianakkonmuna rajanami. Man ham kempu hami Julius. Itandai dung aku. Nggo mauliate hita mancatur bage. Oh. Adi aku mama bulang do, bulang do senda. Bulang ras ni nindu reh pada hari ini bersukacita. Sebabna ham nggo erjabu. Ai toto hami man Debata. Semogalah menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan warahmah. Ya. Takut akan Tuhan, pasti akan diberkati oleh Tuhan. Itu maksudnya, ya. Kami yakin dan percaya kepada kamu, Julius, bagaimana man ham kempu hami di Berru, harus sering ertoto man Debata, harus sering berdoa sama Tuhan, ya. Kami yakin dan percaya itu. Pasti apapun yang akan direncanakan ke depan, Tuhan akan memberikan berkat-Nya yang berkelimpahan untuk kalian. Asa dokkon hata ni tutu mandokkon, asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna padua ma molo hamuna tongtong hot marsihaholongan. Emma tutu. Asa bintang na rumiris ombun na sumorop, anak pe ririang muriris, boru pe antong tung torop. Emma tutu. Di hamuna man ham anak boru hami, ya. Uga pe ningan, adi ham senda anggo Ginting, sekalipun Toba boru Simaremare. Tapi ya, kami yakin dan percaya, ham tetap Ginting. Oh, bage. Ai maka harus ham ikut suku Ginting. Kalau ada acara Ginting, Karo, harus ikut ham. Ya. Kami yakin dan percaya kepada ito kami, boru kami, ya, kami tulangnya Ginting, ya, tulangnya Ginting memesankan sama boru kami, kalau ada acara Ginting Karo, sekalipun acara Toba itu harus dimasukkan Ginting, ya. Karena memang, ya, ini sangat kami rasakan. Karena ini semua acara Toba, padahal tetap Julius ini adalah Ginting, orang Karo, ya. Jadi untuk itu, untuk boru kami, dekatlah sama suku Karo. Bage pe man krina kena, ya. Anak molo bapak, kalau bapak ya, dekatnya sama saya itu. Sama kami dulu sama kerja. Tahu saya namanya bapak. Tahu sama nama bapak itu. Jadi untuk itu, untuk anak-anak lae kami, kempu kami, ya, dekatlah sama suku Karo. Jangan pernah kalian tinggalkan Karo. Apapun yang dibilang, kalian pasti darah Karo. Ya, apapun dibilang itu. Untuk itu, kami yakin dan percaya kepada Julius, ya. Marilah bergabung dengan orang kita Karo. Jangan pernah kau tinggalkan itu, ya. Karena memang masih ada darah Karo sama kamu. Baik itu Barus, nanti kalau suatu saat masih pasti ada hubungannya. Tulangmu, ompungmu, kawan kenal sama ompung ini. Ya. Untuk itu, kami yakin dan percaya semua kalian, ya, Parna, marilah kita semakin bersahabat. Pos do roha nami tu hamuna saluhutna, sai anggiat ma tong tu joloan on gabe anak sitiruon on, anak sipaihututon on di jolomuna nang di jolo nami. Songon i ma dohonon nami, dison naeng pasahaton nami ma. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma tong ganjang umurmu, torop angka pinomparmuna tu joloan on. Tuhan ma na mandongani hamuna. Adong hata ni na matua na mandok, ndang sundat pudun ia, ia so sangkot gabe balia. Ndang sundat uhum sipasahaton nami tu hamu, nang pe sibahenon na so sadia. Raja nami, raja bolon, tulang ompung na burju. Molo tung pe holan surduk tangan nami manjalang hamu, di na dung sidung hamu annon pasahathon parhitean ni tanganmuna marhite ulos herbang i. Las ma roha ni tulang i, jala dohonon ma songon hata na matua na mandok, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo songon dia pe raja nami raja bolon, ompung na burju, na boi tarsombahon hami, tarjalang hami tu hamu saluhutna, raja ni tutur nami, tulang nami, ompung nami, nang tulang ni tulang mangihut. Las ma rohamuna manjalo, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Gabe ma raja nami. Ai karina. Yehe. Parroha hamu amangboru. Ai olo do jongjong, ndang nida mata ala di na roha. Madabu jarum tu na pompon, ndang nida mata di na roha. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Gabe jala horas ma sian hami tulangmuna. Tantang jumpang ma rohona, tantang torana, las biring manggisku. Bagini burung kuku selempas, gagap jangkangku, sura-sura du, o biring manggisku. Yehe. Berban sampurna ukurku bantu, bagi nomorku, unaku pusuku. Embalan aku biar-biar, nuri kata, sura-sura du, o biring manggisku. O Tuhan, o biring manggisku, o biring-biring sakata guna. Biring-biring tamba jilena, biring tamba, biring tamba guna, o biring manggisku. Biring-biring tamba jilena, biring manggoda, biring tamba mengana, o biring manggisku. Atur! Iya, goyang kakak Bogor Tarigan. Asak ia. Iya, luar biasa anak mudaku di sana. Iya, asak. Anak mudaku, ya. Iya. Anak muda Bogor Tarigan. Itulah. Asak. Ija sempiring ai, sempiring. Berban sampurna ukurku bandu, bagi mabali, mula tutu suku. Dalan na hubiar-biar, uri kagena, surat-surat tu o biring manggisku. O tulang! O tulang, lam di au borumi. O, sabirong i, sibirong kaloti. Birong kalot, birong kalot, o birong kalot, birong pe ho ito alai uli do, birong pe ho ito alai uli do. Dison huboan hami ulos na ganjang sitorop rambu, anggo na mangulosi tondimu Tuhan Debata do. Alani i raja ni amangboru, tu hamuna saluhutna. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas sibegeon nami sian hamuna saluhutna. Tuhanta Debata ma na mamasumasu hamuna saluhutna pamoruon ni amangboru nami. Asa dohonon nami ma songon situatua, asa i ma sibatua parlinggoman ni siborok, Tuhanta Debata do na martua, luhutna ma hamu tong diparorot. Emma tutu. Amang pande nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Hot hita i hundulanta. pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu, i ma ulos taripar tu hamuna saluhutna. Di siala ni i raja ni amangboru, tangiang nami tu Tuhan, tu joloan ni ari on di bagasan hahipason hamuna saluhutna raja ni pamoruon nami. Adong diboan hami songon ulos na ganjang, ganjang ma tu barita gabe, ganjang barita horas. Dohonon nami do songon nidok ni situatua, molo hareara dangkana, hareara do rantingna, rungut dohot bulungna. Molo gabe hahana, umgabean anggina, mangihut ma nang dohot boruna. Alani i amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Tama hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata di siala denggan ni basana, boi hita taruli di bagasan hahipason di ari na uli, di ari na denggan on. Raja ni amangboru, mulai sian na mamuhai hita ulaonta, ulaon las ni roha on, di angka parjumpangan, boi marsada ni roha hita. Di angka na mangula siulaon di tongatonga ni punguan, hamuna raja ni amangboru nami. Marune do saluhutna angka ulaon i dipature hamuna naung pinajolo ni angka punguan. Tangiang nami sian hami hulahulamuna Simanjuntak, sitolu sada ina boru bere. Anggiat tu joloan ni ari on dipasupasu Debata saluhutna angka panggulmiton ni ngolumuna. Liat di hamuna ganjang ni umur nang di angka hahipason i. Tamba ni naung adong naung pinasahat ni Debata tu hamuna. Tu joloan ni ari di angka parenangkonon, tong ma diramoti Debata. Di hita ni na mangula siulaon ni angka hasiaran Batak on i, nunga tarida di bagasan holong. Hami pe amangboru, dohonon nami do songon nidok ni situatua, asa andor hadungka inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangborungku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa Kecamatan Pangkah Janongko tu Kecamatan Parlilitan di Kabupaten Hasundutan Toba. Tung tu dia pe tong amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian tumpahon ni Tuhanta na martua Debata. Asa sahat solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Dung hupasahat hami ulos na ganjang on sitorop rambu, sahat ma hamu tong tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Amang pande nami. Na pasahaton nami ma ulos tu raja ni amangboru nami. Alani i baen ma gondang na hombar tusi. Mauliate ma, tauduti ma muse raja ni amangboru. Tangkas do nuaeng dison hulahulam sian Ompu Samuel dohot angka paribanmu. Jadi na laho mangkatahon on pe pasahatonku do tu nasida. Jala disimpuli ma annon dohot Ketua Umum Aritonang se-Kota Batam. Ate, Amang Ketua. Jadi di hamu Ompu Samuel dohot angka itonami. Asa dungkon hamu hata tu ianakhonmuna dohot paribanmuna. Berenta, pasahat hami tu hamuna. Marsoara hamu. Mauliate ma di, ba do Ompu Samuel. Adong do sidohononmuna? Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Holan pasahat marningot tingki hita. Saotik ma pasahaton. Holan tamiang do sipasahaton nami ito, sai sehat-sehat ma, ganjang umurta. Suang songon i di hamu bere nami dohot boru nami, ganjang ma umurmu, jadi keluarga baik-baik ma hamu di jolo ni Tuhanta, Amanta na martua Debata. Ganjang ma umurmu, sehat-sehat ma hamu tongtong, dapotmu angka rejeki. Dan unang lupa, unang lupa hamu benget marnatua-tua, tangihon sude hata ni natua-tua, asa denggan ngolumuna di tano ni, di portibi on. Boti ma sidohononku saotik. Horas ma di hita saluhutna. Horas, Tulang. Jadi ito, parjolo-jolo hudokkon selamat di ito, da. Tangkas do mulai mangarangrangi sahat tu ulaon sadari on, au do donganmu martukar pikiran. Jadi ito, selamat hudokkon tu ito, da. Selanjutna hatangku tu si Julius. Julius, kau mungkin gak kenal tulang. Namanya mungkin Ompung, Bapak Carlo selama ini, sekarang Ompung Ben, ya. Ya, boru Regar. Ini tulangmu ini boru Tarigan. Semua orang Karo kenal sama tulang. Ya. Kenapa aku bilang begitu, Bere Hasian? Walaupun kau sekarang ini marga Parna dibuat yang mangamai atau mangulahon ulaonmu. Alai Julius, mulai otokon marsogot manang piga minggu nai masuk ho tu Ginting da. Huingot do bapakmu lae an nang hinan aktif di punguan ni marga Silima. Tu dia pe ahu marulaon ni halak Karo, hubereng do bapa na hinan. Da, ihuthon bogasna. Bisa saja kau ikut Parna, oke. No problem. Alai Ginting do ho, ihuthon ma Ginting. Nangkin penasihat Ginting do, ketua Ginting ro. Marsijalangan hami holan di jalang. Andong borngin adong ulaon ni Ginting se-Batu Aji Sagulung di Family Joint. Naeng tusi do annon tulang. Na hudok tu ho, masuk ho punguan Ginting, molo masuk ho punguan Parna, bagus. Itu tambahan. Ginting tidak bisa lepas dari kamu. Oke? Itu poda dari tulang. Tulang ini di Aritonang aktif. Betul nggak, Ketum? Betul, semua kenal. Di Toba aktif. Di Karo pun aktif. Bisa kok. Iya kan? Oke. Kalau yang dulu, biarkan. Yang sekarang ke depannya, jalankan kamu masuk tetap ke punguan Ginting. Tulang menunggu kamu. Aku boru di situ, borumu di si Ginting. Kalau di sini, aku tulangmu, sijalo tintin marangkup. Ya. Jadi, hata on, hata singkat, na metmet, na jempek hupaboa tu ho. Jadi, songon ni hata na tuatua ma hudokkon, pantikkon hujur ma di topi tu pahit tapian. Tu dia hamu mangalangka dua hasuhuton, tusi ma hamu dapot parsamotan. Emma tutu. Hupasahat ma tusi tu protokol. Mauliate ma di Tuhan, di hamu raja ni pargellengon nami. Gabe, gabe tulang. Hami parpudi i ma sijalo tintin marangkup. Sipasahaton nami sonari parbue ni holong nami, marhitehite ulos holong, ulos herbang. Dei do? Gabe, gabe. Nga singkop nang di ginjang an dibaen hamu? Nga dipatupa di ginjang an? Antar songon on ma nian tulang. Alai nang pe songon i. Maksudhu, amangboru, jumolo ma ulos holong, dung mardalan ulos holong, hujalo hami ma muse gondang manogu. Gabe, gabe tulang. Di hamu raja ni amangboru nami, parade hamu jo boras pir dohot aek sitiotio. Nga be? Oke. Nga rade be tulang. Mauliate ma di Tuhan. Ahu ito, tangihon hamu ito. Ahu ito mangkatai sian sektorta Sagulung dua dohot sian ketua umum. Ahu ma, hami ma ketua umum Toga Aritonang se-Kota Batam. Donganku Menteri Keuangan, Bendahara Umum. Ate, da, paribanmu Bendahara Umum. Adong do anggaran ni punguanta marhite sektor Sagulung dua, las ma roham. Dohot sian hami BPH Pusat. Songon dia pe ito, diamplophon do ito da. Ndang adong, nga dos rohanta, diamplophon, asa adong mangurupi ho. Saotik pe, las ma roham da inang da. Oke, dipasahat ma Sagulung dua dohot Bendahara Umum. Mauliate ma di Tuhanta ito, dohonon nami ma hata pasuan tu ho. Huboto do ho nga leleng ditinggalhon lae na hinan. Godang do pergumulan hamaolon na diadopi ho, sahalakmu ito marbudumudu angka bere nami on. Huingot do na jolo lae i, jala dohot do ahu disi. Ito, i do tangiang nami angka hulahulam. Da inang da, margogo ma ho penggeng sahat tu saur matua. Tangiang nami jala pintapinta nami ma i tu Amanta na martua Debata. Ampe ma i tu simanjujungmu, tu abaram jala abing ma i di abinganmu, saluhutna angka tangiang ni hulahulam da inang da. Da ito da, margogo ma ho inang, sahat ro di saur matua. Da ito da, mauliate ma di Tuhan. Di hamuna na dua, ndang ganjang dohonon ni tulang. Bahasa Indonesia nggak tahu aku marpasir-pasir, apalagi bahasa Karo. Da i do, bahasa Batak pas. Oke, jalanilah rumah tanggamu yang baru ini. Takut akan Tuhan, ya. Antong dohonon ma songon pandohan ni na matua, juma na martangga-tangga, denggan ma nigadu-gaduan. Hamu na dua na baru mambuka rumah tangga, denggan ma hamu marsianjuban. Emma tutu. Naeng pasahaton nami ma ulos herbang, mangerbang ma pasu-pasu ni Debata tu hamu na dua. Ulos na ganjang, ganjang ma umurmuna na dua. Ulos sitorop rambu, torop ma haduan pinomparmu tu joloan ni ari on, pasu-pasuon ni Amanta na martua Debata. Antong dohonon nami ma songon pandohan ni na matua, sahat solu, sahat tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaonta di bagasan denggan dohot las ni roha, tongtong ma hita luhut diramoti Tuhan. Emma tutu. Raja i, hula-hula i, Raja Aritonang. Songon sijalo tintin marangkup di bagasan partingkian on. Songon hata ni na matua i do dohonon nami, tulang na burju. Ndang sundat pudung ninna ia so sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum manang somba nami pasahaton nami tu hamu, nang pe sibahenon na so sadia. Emma tutu. Molo tung holan surduk pe tangan nami manjalang hamu, raja nami, raja na bolon. Las ma rohamuna, jala sahat ma tangiangmuna i tu hami angka parboruonmuna on. Jala dung simpul annon, raja nami, dipasahat hamu ulos holong na pinasahatmuna i, tong ma las hupasahat hami ma di bagasan partingkian i ma, las jongjong ma hamu dison, hamu na naeng manogu, ai anakkon nami i ma beremuna. Gabe, gabe. Sidok boti ma hami, raja nami. Gabe, gabe. Uduti da raja i. Mauliate ma di Tuhan, uli las ma roha nami, raja ni amangboru. Parhitean do i saluhutna angka na taulahon on, i ma adat sihabatakonta i, manangi ma Amanta na martua Debata di angka hata pasu dohot tangiang naung sahat tu bere nami dohot tu boru nami on. Antong, baen damang ma. Gabe, gabe. Sihol-sihol rohangku, pajumpang dohot ho, pajumpang rohangku, atik huida ma, atik na pajumpang, sombu ma sihol i, jala pasahatonku holong di roha. Rohangku, pajumpang dohot ho, pajumpang atik huida ma, atik na pajumpang, sombu ma sihol i, jala pasahatonku holong di rohangku. Ale ito, da hasian, alus ia. Diboto ho do rohangkon, holan marningor rupa pe na ho sian ahu ndang lupa. Alai pos rohangki, roham pe songon i, sabar do ito, lapahan ho. Alai pos rohangki, roham pe songon i, sabar do ito, lapahan ho. Sihol-sihol rohangku, pajumpang dohot ho, pajumpang rohangku, asing huilala. Atik na pajumpang, sombu ma sihol i, jala pasahatonku holong di rohangki. Ale ito, da hasian, dunia ma holongan molo so ho di lambungki alus ia. Diboto ho do rohangkon, holan marningor rupa pe na ho sian ahu ndang lupa. Alai pos rohangki, roham pe songon i, sabar do ahu ito, lapahan ho. Alai pos rohangki, roham pe songon i, sabar do ahu ito, lapahan ho. Jongjong dope da, jongjong dope hita, jongjong. Lupa pe angka na lupa. Lupa sude sian roha. Anggo tung i hupikir mano i di haposan on di na uju i. Uju di haposanna. Uju denggan hubunganta. Anggo tung i tung so lupa do i. Pasiholan naeng mulak tusi. Molo matua hape daging on, salpu sude na haposoon i. Bungkus tangkurung salpu sude, nunga matua hape. Nipi na masungkunonta. Di rohanta. Anggo tung i hupingkiri do i. Tu pahompu tasiampunan i. Horas boti. Uju di haposoonta. Uju denggan hubunganta. Anggo tung i tung so lupa do i. Pasiholan naeng mulak tusi. Molo matua hape daging on, salpu sude na haposoon i. Bungkus tangkurung salpu sude, nunga matua hape. Nipi na masungkunonta. Manang boha di rohanta. Anggo tung i hupingkiri do i. Pasiholan naeng mulak tusi. Boto-boto hasiholan hita dohot sadokah on. Masiholan masihol boto, masiholan malungun boto, masiholan masihol boto, masiholan malungun. Hutabar baritamu, on ma hape marpasu-pasuan. Tading ma hape ahu boto, tading sahalak ahu boto, tading ma hape ahu boto, tading sahalak ahu. Horas ma boto, nama na dingkona. Maranak marboru ma hami, nama na dingkona. Tading ma hape ahu boto, tading sahalak ahu boto, tading ma hape ahu boto, tading sahalak ahu. Horas. Amang pande nami. Gabe, Amang, gabe. Naeng pasahat ulos manogu ma hami marga Aritonang. Manogu gabe ma on di berengkon dohot di borungkon. Gabe, Amang. Manogu horas. Hatop ma ho inang dililit andormu da inang da. Margogo ma ho, tuat ma tu parsambubuanmu pasupasu inang. Ampe ma i tu abaram jala abing ma luhutna tu abinganmu. Mamasumasu ma Amanta na martua Debata. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Horas, horas, horas.